Infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA adalah alasan kunjungan ke dokter anak paling sering di Indonesia. Orang tua kerap bingung, apakah karena cuaca, makanan, atau sistem imunitas anak kita. Pemahaman yang benar mencegah kepanikan yang berlebihan dan penggunaan antibiotik yang tidak perlu. Penyebab paling umum itu ada virus di saluran pernafasan. Misalnya ada rhinovirus, influenza. Nah, penyebab terbesar adalah lebih dari 80% kasus ini adalah virus penyebabnya. Kemudian alergi dan iritasi lingkungan seperti debu, asap rokok, polusi udara.